Umukobwa wawe twasanze ni pompompo, barapompoye. Umaze gupima bangahe mu ngo ashiduke, ngo ujye afise ngo ibere, ngo ujye afise hago badashidukwa nawe? Bakunzi ba Rukundo News TV, ntagira n'umukobwa n'umwe, bahungu mukunda kuduha amarandevu ngo tuze kubaraba muhira iwanyu, ngo uno munsi jamais. Mwavyumvise vyose amavuze Sami nawe, hapana kuza uratumaramaza n'umugore wawe vure mu rukundo amarama Kandi aho araze yahoraze. Mu Kirundi gisobanutse, isugi ata mukobwa usanga ari isugi, muranyumva neza. Ni Rukundo News TV, ndabaramukije cyane. Muri aho murameze neza? Je ndameze neza, ndashima Imana, kandi namwe nizere ko mumeze neza. Ndabashimira abantu mwese mwama mukurikirana ibiganiro byacu. Ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Turi kumwe n'abakinyi ba Rukundo TV, nibo tugiye gukorana ikiganiro. Murabizi ko kuva 2021 itangura sinaribwo ndabazaniye n'umunsi n'umwe nabazanye, murababona naba. Reka tubakire kuri Rukundo News TV, tubaganirize, kandi nizera yuko akaganiro tugiye kuganira ari akaganiro kumutse muzokanezerwa cyane. Ya Sami, yam. Yambu yambu cyane, murakomeye? Ndakomeye, nawe urakomeye? Yasha, ndashima Imana kabisa. Mwaka mshasha mwiza. Wa twese. Chiza, yambu. Yambu, ni sawa. Urakomeye? Ya, ndi fresh, nawe uri fresh? Nanjye ndameze neza. Poa poa kabisa. Uno munsi comedy zaheze. Byashitse. Amahoro cyane se. Namahoro. Urakomeye? Cyane. Mama Chakubimbi, karibu cyane kuri Rukundo News. Turaho. Cynthia, karibu cyane kuri Rukundo News. Yes. Ego, mabuja, mambo? Poa. Urameze neza? Ndashima. Mbe harya ni Cynthia hon hwan hwan? Mwese cyane ndabakiriye cyane kuri Rukundo News TV. Mugira mubahwe munezererwe cyane uno munsi. Ebana, ntitugomba dukine comedy rero uno munsi. Twicaye hano, mvise ikintu ngomba ko tuganira, topic nshaka ko tuganira ko kuri uyu munsi na Rukundo News TV. Aba banyeshuri banje rero barangoye. Mwa banyeshure, mukurikire mwigisha, mwumve ivyo mwigisha agiye kubabarira. Ni jewe nabicaritse ngaha, sawa? Vuga ego madame. Sawa, topic tugiye kuganira ku uyu munsi, sinshaka ko tuganira ku bintu bya filime Sami, sinshaka ko tuganira ku, ndagira tuganire mu buzima busanzwe. Ikintu nabicaritse hano kugira ngo tuganire, ndashaka tuganire ku kibazo kimwe kivuga ngo: kubera iki abakobwa bo muri kino kinjana c'iwacu, 70%, benshi muri bo ubu basigaye bagenda kubaka batakiri vierge? Iyo niyo topic ngira ngo tuganireko. Vyoba biterwa n'iki? Vyoba biva kuki? Hokorwa iki kugira ngo akaranga ka kera k'iwacu gasubire kagarukeho? Ikibazo ndagitangurira kwa Sami. Sami, kubera iki abakobwa benshi bo muri iyi minsi basigaye bagenda kubaka bagasanga batakiri vierge? Vyoba biterwa n'iki? Icya mbere nagomba ndakubwira, wavuze ngo ibice 70%, mugabo je novyita, nobabwira yuko ibice 99% usanga batakiri insugi. Hama ikintu kivako, abakobwa ba kino gihe bafise vya bintu tama, urumva barashaka ibintu cyane, urumva ego barashaka ibintu. Kuko rero kubera kujya kuntu bashaka umukobwa kino gihe, ashaka utuvuta, mukundanye ashaka umukonso akugonsome kugonsome kujya nawe rero amaze kukujya uca wumva ishavu, ugaca uvuga ati reka nawe umujye. Ariko amavuta n'ibintu nivyo bituma umuntu agenda atakiri isugi? Ah, okay. Ni ukuvuga ngo icya mbere na mbere, abakobwa kino gihe bafise ubushuhe, barashuha. Kubera iki bashuhe? Ehe, mwebwe naho ntimushuha? Abahungu nta kibazo bafise. Abahungu, umviriza igituma muri kino gihe, muri kino kinjana. Kera umukobwa akiri isugi, iwabo mu gitondo mama wiwe bacamuzanira igikwembe, bagacamusiga n'ubufu, bakamukeza, bakavuga ati warareze. Muga basanze naho ari foyer permanence. Urumva umuhungu asanze baramaze guca ko ari foyer permanence, baca bazana unani, umubindi, bagaca bashiramo n'inzoga, bagaca bashiramo umukenge indani. Ujya mukenge vyasigura ngo umukobwa wawe twasanze ni pompompo, barapompoye. Umaze gupima bangahe mumbarize? Umaze gupima bangahe usanga atari isugi? Umaze gupima bangahe? Be barabyiga cyane, mwebwe mubibagira ko bavuga ngo muri nitama ngo kwa mavuta amahera. Ni mwebwe. Wahari waba umaze kugira wazi ukuntu bangana. Okay. Mu journaliste, mesha makuru, bakunzi ba Rukundo TV News, abakobwa ba kino gihe, je nibuka narigeze gukundana n'umukobwa. Uriko urumva, nari nkikijijwe. Ubu byarayangaye, ibara ryaraguye. Oyaye, uriko urumva rero umukobwa Ni ukuvuga ngo buretse Sami, ni ukuvuga ngo kera ugikijijwe, ubu ngo mutubwire kera ukikijijwe ibintu wakora, ni ukuvuga ngo tuza kuca twumva différence iri hagati ya kera n'uyu munsi komeye. Yego, voilà, reka ndayivuge. Abahungu ba kera, mu bihe bya kera, barisoneraga, ntibarabasuka. Ntabyivuge mubibona. Ishukuri, reka ndakwereke. Uyo mukobwa twarakundanye nawe ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa gatanu. Yaza muhiri wanje, aje muhiri wanje, nkafata Bibiliya tugasoma Matayo igice c'indwi umurongo w'indwi. Avuga ngo ikisa? Eh? Avuga ngo iki? Matayo igice c'indwi umurongo w'indwi avuga neza ngo musabe muzohabwa. Uriko urumva? Hama rero Buretse Shugwe, urabyanze. Arabeshe. Nkunda abana. Naragusavye irya mbere, sinagusavye irya nyuma. Wasanze ameze gute? Ndabwire Sami, manza kwanda, Sami, manza kwanda kubaza ikintu kimwe. Ko wavuze mbe kuvugira muri rusange ngo abakobwa bose, umaze kuryamana n'abakobwa bangahe? Umaze kuryamana n'abakobwa bangahe? Kuko uvuga ngo abakobwa bose ni bangahe? Umaze gupima usanga ari isugi cyatari isugi? Reka mareriye kwanza histoire yiwanje. Uri kumva rero ga uyo mukobwa aca aragenda aramayaza ahantu hose, nkumva ahantu uciye hose ngujya ngo ntakomeye, ujya ngo wapi, ujya ngo mubone ipantaro, ngujya wapi na bintu hasi. Ndabaza, ndagira ati: "None mwebwe ninde yababwiye ko je ntakomeye?" Aca avuga ati: "Ujya mukobwa mwakundana yagenda avuga ati yaraje muri ghetto yiwawe ngo ntaco wamukoreye." Uri kurumva rero, no kuvuga ngo umukobwa wa kino gihe aje kukuramutsa n'umupompore aca agenda gwararaza yuko utagize ne udakomeye. Mu majambo. Ubu rero uca usanga ntibakiri insugi. Kuva bafite imyaka 10 batangura gukina za komborera za mashanje mukuri. Ubu umukobwa usanga ari insugi wo mukurahe? Mu majambo make, umukobwa iyo aje kukuramutsa uhita ubona ko ari ico kintu aje kurora. None umukobwa icyo mukuri iwabo, nimba aba mu Kamenge, akisiga amavuta, agafata moto, akaza, akabazi neza ko wibana, agashika muri ghetto yambaye mini. None nko ngaho umukobwa kwanza mwiza yisoneye nashobora kujya kuraba umuhungu yibana, kirazira. Abakobwa mwe muri ko muravyumva, aka nakabanga naje kubibira uno musi. Mushobora gufata yuko umenga turiko tuvuga ibisutwa, turiko tuvuga, ariko iyi ni débat nziza kandi ikomeye mwigire hano hantu. Ehe. Urumva? Nashobora kujya kuraba umuhungu yibana. Cya kabiri kandi, kirazira kujya kuraba umuhungu uri wenyene. Hitana umugenzi wawe cyangwa babiri, kuko abakobwa kino gihe nabisubiyemo kandi bafise ubushuhe. Ariko buretse, urashobora kugenda kuramutsa umuhungu, ukagenda utwaye abakobwa abagenzi bawe babiri, sawa, agaca afata agatora telefone akandikira umugenzi wiwe: "Narose abakobwa babiri, umva, narose abakobwa batatu, chéri wanje yaje kundamutsa, zazanye abakobwa babiri, nimuze mubokipe." Bagaca baza, umwe akabwira umwe ngo: "Mperekeza kugura amayinite," undi agaca amubwira ngo tujane, ngo ngende kuzana ikintu hano. Baba bashaka musigane muri babiri. Ivyo vyo kuvuga ngo bazane abagenzi, ivyo navyo si. Umukobwa w'indero, ndababwira, umukobwa w'indero akaba azi neza yuko agomba kuba kugwiwe. Kirazira kubonana n'umuhungu ukamwamburira ipantaro, epu ipantaro biravana, ipantaro cyangwa ijipo, ataragutwara. Kenshi niyo mpamvu aba babebi. Kubera iki? Batangura kubapompora batarabatwara. Hama ngo tuzoronka isugi, tuzikurahe? Chéri wiwe nujya mugore w'umu chéri wiwawe ntuzamutwara ko umaze kumupompora inshuro zibiri, zitatu. None ngushi urumva ashobora kutazamutwara. Jambo rumenga sema alikuwa anamara maji. Esami, bivuge. Gute, gute. Sami, urumva uko tumara amanza tw'abakobwa muri rusange, sibyo? Ni ukuvuga ko impanuro y'abakobwa we nayumvise. Bakunzi ba Rukundo News TV, nagira n'umukobwa n'umwe bahungu mukunda kuduha ama rendez-vous ngo tuze kubaraba muhiri wanyu, ngo uno munsi jamais. Mwavyumvise vyose amavuze. Sami, nawe hapana kuzura tumara amaza n'umugore wawe bro mu rukundo amarama. Aho araze. Ego, Ciza, komeza. twumve Ciza Reka nawe. twumve Ciza nawe. Mbo ikintu cya mbere nagomba kuvuga ni iki kimwe: wakoze cyane kubona washoboye kugira iki, washoboye kwiyumvira kuzana ico bagita gute iki? Débat. Débat, kugira ngo dushobore kuyivugako. Icya kabiri nacyo, ndiyumvira yuko ubusambanyi buterwa n'abakobwa. Impamvu Naho. Reka ndabiguhe impamvu biterwa n'abakobwa. Ikintu cya mbere na mbere hoho, barafise inyambaro bazanye muri ino minsi. Iyo nyambaro ituma naha ndabona abayambaye muri iyo. Aha ninde? Ah, okay, urabona bantu Ciza. Niba utifata biragusha. Kwifata. Urabona, icya mbere, amaze kuba yambara impuzu ukabona bino bitege, hari abagabo bakunda ibitege, urumva akabona icyana kweri. Ibitege, ahandi hose akaba atabwiza, kuko ubwiza buratandukanye. Ubundi abakobwa n'amashurwe Imana yateretse ku isi kugira ngo tuze turirabira, urumva nawe urabyumva. Afu rero sasa ugasanga ryashurwe aho rero habereye ubwiza si hejuru ku mutwe. Ku mutwe birasanzwe, aha ushobora gusanga ibana ibitege bimeze fresh. Akambara, hari ukuntu bahora bambara ugasanga hano harasatuye, yafutse aha gusa, no ngaha ahandi hasigaye. Ugasanga utubere turi fresh. Rero kijya gihe ubundi natwe dufise umubiri shaho. Rero sasa kujya aba yavuze ati gombuze, amaze kuvuga rero gombuze. Baziga muzu bazita gombuze. We rero ukabona ati yambwiye ati nshake ngende hantu, ukavuga ati hajya hantu kweri ndabona ati pe hajya ni sawa. Hari n'izindi mpuzu usanga zisifura abahungu, bana umukobwa zisifura abahungu. Rero maze kubona yambaye ijya mpuzu zisifura umuhungu, urabona nkaha hari abo ndiko ndabona ibitegetege, ibintu nk'ivyo, urumva ugasanga rero mu butura bitangwe kugira défilé. Rero umurose akabero uno munsi mukaganira, akaza yambaye ka kajipo nyene kwa kundi nawe uravyumva, canke ka gakanzu bumwe bugufi bugufi, hari abambara ubukanzu bugufi bugufi ebana, ukavuga ati uyu mukobwa kweri ntajyana ifasi, ukavaho umuvutuye, urumva. Kandi cya kabiri nacyo kirazira gutemberera umuhungu. None uja gutemberera umuhungu urondera iki? Mwumvise ca kintu co kihagarutse. Mwishure uyu si uvuga ngo abagabo bose ibiki n'ibiki, ivana umuntu afise itama wowe, nimba ufise itama, hari n'umugabo ushobora kuvuga guhura nawe cyangwa ushaka kwicarana nawe, nawe yakuraba nawe yaba akubona ubusa adashobora gushidukwa n'ibyo ubu bibona. Yari Yosefu gusa, Yosefu gusa. Umviriza, umviriza, uwo mugabo ashiduka n'ikintu abonye ubwo nyine, uwo aba nta kwihangana afise. Nibo abagabo bwaba bafise ibitamatama, nibo abagabo usanga n'umusaza abonye mw'ibarabara ashize amabere hejuru cyangwa intege, yamufata ku ngufu, abafatira ngufu intuki abasazi cyangwa mu mifurege. Nibo bwa yindi umugabo akinye niyubashe. Hari umugabo adashobora gushituka n'ibyo abonye byose ngo ashiduke, ngo ujye afise ngo ibere, ngo ujye afise hago, badashidukwa nawe. Buretse, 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 ego. Ndabira neza hano hantu, uno mufurege uri aha urabibona, banzureke, banzureke, uno mufurege uri aha imbere uturaba ko hari itandukaniro riri hariya. Rero urabona icya mbere afise amabere meza ya. Alvera, sindakubesha, igituma abakobwa batabana badashobora abakobwa ba 2020 batakirongorwa bari bakiri insugi nico kintu. Icya mbere ukuntu biyambika nabi. Icya kabiri kandi, icya kabiri reka nakubwire, bakunzi ba Rukundo TV, tubasabe muzohore abakobwa muyambike neza. Mumaze kwiyambika neza, hama ikindi naco problème, uraja kuresha umukobwa, uriko urumva, ukamuresha, ukamukubita imirongo Matayo 7:7:7, ugaheza akakwemerera. Mwijoro tubona SMS: "Brrr, chéri, chéri, ndashaka 30 millions kugura akajipo." Bukeye kandi: "Chéri, ndashaka amavuta ya 15 mille." Se ndavuga ivyo rero, ucuharura igisuko, ucuharura ukatuvuga ati uyu muntu ariko aranja, umuntu ariko aranja, kubera rero ariko aranja, reka naje ngirene ni profite nitowe kanini kakituka. Buretse, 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 buretse. Kumusambanya nawe kutabimwima ibyo bintu aba yagusa, none ntumva nyine aguhebye, mureke hama. Buretse, buretse, mbaze Cynthia. Cynthia, wowe ibyo bintu nabivuga nk'iki? Abonye mwari mwarinyimye nari nihoreye. Oya, ntaco, ngaho uvuga, micro ni gwawe nayo. Ushyigikira abakobwa cyangwa ushyigikira abahungu? Ah, nta muntu umwe mashigikiye. Ubyo uri kurabona fresh. Okay, icya mbere Sami yavuze, meme na Ciza niko yavuze ngo ubusambanyi bwazanye abakobwa. Okay, sivyo. Uri umuhungu wiha agaciro, nubwo umukobwa yokwereka amabere canke amatako canke meme na suveti mukayibona, ntushiduka. Urumva hashiduka urya nyene yamenyereye gushiduka. Uravyumva? Wewe aho worinda ukura sous-vêtement ugakura isiripe, urumva ngo ntushiduka. Wewe wobona imbogo ukayihusha, reka reka. None umviriza, aba yagukuriye isiripe, ari umukobwa yikuriye isiripe, reka shari mureke. Nka wewe sawa, nkawe umaze guhura barya bose ushira mu nzu nuko baba bakoretse amatako. Bakunzi Rukundo TV, umviriza, umviriza, turi kuri sujet Sami nako. Canke Sami, nimba mudakeneye ko abakobwa batagenda nyene no sawa, batakira amasugi. Nimba mushaka ko bagenda bakiri amasugi, kubera iki aza ukabimukorera hakumuzigama nyine ukavuga ati "Sije nzo gutwara, genda umugabo wawe azosanga uri isugi", wowe wenyene uragakuramo kiwawe. Ikibazo ciza nakivuze ngo ingorane dufise, wo kimsame. Uwo muba jereka je Sami nibwo no mubabarira, abandi nibo mubabarira. Urumva icyo ari cyo kibi gihari. Ikindi naco kandi, umukobwa urashobora gukundana nawe ukwezi kumwe, abiri, atatu, utabimukoreye agaca guheba. Je nibuka hari umukobwa yigeze kunyibwiriza, arambwiza ukuri ati: "Je nimbere ko dukundana, tubandanye urukundo, nuko tubanza kwanza kugira kwanza akaje tugakina." Usanga yariyumvishije uwo wundi avuga yuko udakomeye. Mugabo si bose, kila mukobwa wese afise ukuntu yifata, ukuntu ameze. Ndakubwiza ukuri, umuhungu arashobora kumara n'amezi 3, amezi 5, umwaka, imyaka 2, imyaka 3. Sami, buretse ndakubaze Sami, hagati y'abahungu n'abakobwa ni bahe bantu baja kubaka benshi muri kino gihe bashobora kuba bo kubaka ico kintu bataragikora? Abahungu. Abakobwa, umviriza, umukobwa abikora mu gihe, umviriza, Aba yarazwenzwe. Umviriza, chérie. Nana ni sawa. Barangije ngo yo bakoze. Jenda mvuze ati kari karavuga yuko abakobwa boba bakigira iki, uyu ni inkumi, uriya ni inkumi, batubwire ko bakiri vierge. Zada mwishura mbiwe ko umaze kuzana abagore mu nzu, sivyo? Uramaze kuzana n'abagore mu nzu, jewe ndaza ngo ubone ko ntari vierge, ndaza ngo umbone wewe. Turafisemwo abaganga muri twebwe, jewe bakemera yuko uri vierge, amafaranga y'umushahara ya kuno kwezi nca ndayaheba. Abakobwa bakiri vierge, umviriza, hariho Ko baraba déjà noba nemeye vyose, noba nemeye. Ega ngaho mumudefinisha wemeye ko bashira mu gutoki bakara. N'ikindi naco, bakunzi ba Rukundo TV News, so two turabigisha, turi muri débat yo kwigisha ati igituma abakobwa basigaye baja ku bagabo batari insugi. Abakobwa kino gihe muraguruka none nanashu. Nana, micro ni gwa nta nubwo ndanagufatira micro. Abakunzi ba Rukundo TV News, yegome jewe mwandikondane. Je ngandikondane narakomanaye. Hanyuma rero ni ukuvuga yuko ivyo bintu bariko baravuga vyerekeye abakobwa bubu, ata mukobwa usanga ari sugi mu Kirundi gisobanutse isugi, ata mukobwa usanga ari sugi. Muranyumva neza? Sami, urabona rero iyi débat tuyidiskise ko nibwo kwira bugaca, ariko reka ndakubaze: ni kihe kintu ubona cokorwa kugira ngo indero ya kera yongere igaruke mu rwaruka kwa kino gihe, abakobwa tongere twigenge ubuntu nk'uko vyahora, abakobwa bareke kuza baratirimutsa abahungu, abahungu mureke kuza murashuka abakobwa? Ubona ho kogwa? Ikintu cya mbere cyokorwa n'ingoga na n'ingoga, kuko ndibaza tuzobandanya neza, tubivugane neza. Tuzokibandanya kino kiganiro. Abakobwa bambare bikwize, icyo ni cya mbere. Cya kabiri nacyo kandi, umukobwa amenye agaciro icyo afise, kandi amenye agaciro ati: "Mbega ndongowe nkikiri insugi, ni izihe nyungu nogira ku mugabo wanje, canke ni agaciro nyabaki nogira ku mugabo wanje antwaye ndi isugi?" Hama ikindi naco, uwo uri umukobwa amenya neza ati: "Ngiye kuraba umuhungu, aripangiye canke ntiyipangiye? Okay, nimba yipangiye, eske ndisho ni nko kwishora mu camake?" Kurumva kuko urya ntabwo ari papa wawe, ntabwo ari musaza wawe uzoba ugiye kuraba. Ikindi naco kandi, mubumbwe, abakobwa mubumbwe nivyo mufise. Ubuze amafaranga y'amavuta, fata amamesa uteke, ugire makambiri, wisige makambiri. Hama wisize makambiri, urengane, wambare nubwo mukamenga ari muzu za desa mu Kinama, wambare neza. Nturinde kuvuga ngo mbaka unire kwambara mini, wambare ibintu bigezweho. Ivyo bizotuma ugira mariage niwitonda, ukuzogira mariage basange ukuri insugi. Kandi rero urazi umugabo asanzwe uri insugi araryoherwa vraiment. Ko wari warabuze, akubwira ko wari warabuze. Baragushuka banyina agusanze uri insugi, umviriza. Ukarindira mu guto, akubwira ngo n'ubundi ntiwari waramubwiye iwanyu, ntiharabuze n'umuhungu basa nagutongoza abandi. Nawe uzoreka kubakura ubusugi bwawe. Ciza, ubona ni kihe kintu cokorwa? Nabugusavye. Ni kihe kintu cokorwa? Abakobwa ubona bakwiye kwitwara gute kugira ngo babike ubukobwa bwabo, bazoze barubaka bacigenga ubu? Mbo ikintu cya mbere no basaba ni uko bofata amasengesho, bagasenga Imana kugira ngo ibahe kwihangana. Kandi bagakizwa. Yako kubera nk'aba babiri ku byo barimo, uriya n'umumama mugatsi nemera ko bamusanze ari sugi, kuko wumvirize bafana, mwumvirize nk'amajambo ariko aravuga. None uyo bari kumusanga kini sugi? Oya, ntibari gusanga, none wumva ngo Basanze ndisugi, nahuye n'umugabo afite imyaka 16, mbyara afite imyaka 17, nari isugi. Okay. Wewe. Urumva. Ariko tuvuga ikintu Babwira mama. Bo ikintu cokorwa ni ugusenga Imana ikabaho kwihangana. Ica nyuma ngira mperezeko, bakiha agaciro bo nyene, pana kuguma unyunya iminwa, bakiha agaciro nuko. Ego. Sinzi muri Rukundo TV insugi twaba dufise. Cynthia, nawe ni kihe kintu wumva hakenewe ko hagati y'abahungu n'abakobwa kugira ngo baze barubaka bakiri nk'uko vyahora bimeze kera, n'ubushimwe bwongere buza burahabwa abavyeyi? Ariko nawe kuvuga ivya kera ntavyo wari uzi, igihe usanga arivyo vyari vyahatari gusumba vy'ubu. Kera baratwigishije yuko abakobwa niyo yasambana canke agatwara inda ngo bace bamuta mu gisuma nyenzi. Byumvikana yuko abakobwa bari Sawa rero. Kwari cyari cyagikomeye kwica umwana ngo nuko yazanye uwundi mwana mu muryango, cyari icyaha. So icyo novuga, aba bagerageje kuvuga ku bakobwa, nanje ngerageje kuvuga ku bahungu, nibagira indero. Sa nimba bafise umukobwa baba bakundana, bamenye ati uyu mukobwa nubwo ansaba ikintu, sivyo, ndakimuha, mugabo ntitugira changement n'umubiri wiwe, sivyo, biha agaciro, baduha agaciro natwe, uravyumva? Kuko hajyanye abakobwa dufise inguvu nke, novuga mbe novuga gute? Turi Dufise faible. Yeah, turi faible. Turi faible. Tuvuye tugize dutanze nk'akarorero no même kuri Adamu na Eva, warabibonye, sivyo? Warabonye aho vyavuye ku mukobwa. Rero umuhungu nimba ashaka kumpa agaciro jewe, nimba je vyo narakukiha, sivyo, nareke kunsaba canke areke kumprofita, ambwire ngo urazuza undabe, urazuza ugirene. Nabo banakwihamagarira. Erega ni nabwo busutwa. Ndagwaye, nguraza undabe chéri, ndagwaye chéri. Umviriza, we aba yashize imbere umuhungu turakundana, même ari n'igihe aba ari n'igihemu, umugabo we amukunda akavuga ati umuhungu ndamukunda, reka ngende. Mugabo umuhungu hariya naho ugasanga Akushitse indani ni igisare. akakwihinduka. Cyarasaze. None nubwo aba yasaze, wiyumvira ko yosanga ukiri meze neza? Donata, nawe? Je gusa impanuro mfise natanga, impanuro mbe natanga abahungu, kuko sisi yavuze abahungu, sibyo, bazabone nk'abakobwa bakundana baze bagaciro. Urumva, we ntushobora kuba ukundana umukobwa uramubwiye ngo uramukunda, sibyo, mu ndwi imwe ngo chéri ngo undabe, mu yindi indwi ibe itaragera ngo chéri ngo none bya bindi gute, ngo undabe. None ibyo nibyo, ibyo imana ndabaha. Niba umukobwa umukunda vraiment, reka kumukinisha, umuhe agaciro kiwe. Ntumusabe, Ntumusabe, ntumusabe. Niba akubwiye yuko yabuze iki, fata ko ari nka mushiki wawe ukigure, mugabo mushiki wawe oya, fata yuko nyine. Ah, umviriza, ikintu ngomba kubwira abahungu, vraiment muduhe agaciro kacu, urumva? Ntimudufatire aho mutuboneye, urumva? Nawe mama, nihe mpanuro woha abasore n'abahungu bariko baradukurikira? Impanuro notanga jewe, abagabo bitwa abagaba, abagore bitwa abagora. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kugenda kuresha, mukemeranya n'umukobwa ko umukunda, uri umuhungu, mukemeranya neza ko mukundanye vy'ukuri, ni ukuvuga vyose ubu vyemeye. Mugihe rero vyose ubu vyemeye, umukobwa ntiyakubwira ngo mpiki, ntibisigura ko kugitora mpaka gusange iwawe. Cyamaka ngo none. Mugihe umukunda, gerageza ukimusanze iwabo mpaka wa musi wa mariage ugeze. Mbega bubo ntibapfuye urupfu rubishaho? Problème nimwe nuko tuzobandanya, problème nimwe, iyumvire, arashobora kukwima. Murabizi ko twigeze no gukina iyo comédie. Arashobora kukwima mugikundanye, akakwima bien, akakwima ukamusaba cyangwa ukihangana w'umuhungu, ukavuga ati yo mukobwa yo, ukamubwira, ukamuha ikintu cyose, ukamwima. Mwagera ujya musi wa mariage, parrain na marraine bamaze kugenda, wagenda ku gitanda ugaca usanga, abantu bakurikirana comédie zacu murabizi ukuntu byagenze, ugaca usanga none umaze Abakecuru, niyo mpamvu musigaye murongora abakecuru. Abakecuru. Iyi débat tuzayibandanya. Shugwe, nakahe kajambo nawe wobwira abahungu n'abakobwa bariko baradukurikirana muri kino kiganiro? Ah, oye, je nka byinshi babivuze, Queen Donata na Nanashu ngaha. Nanashu yavuze ikintu ati urinze wemera ko ukundana n'umuhungu, uri prêt ku kintu cose agusaba. Kuvyo rero je mpanuro nobaha, sivyo, mwemwe abahungu mwe, nimuduhe icubahiro twebwe abakobwa, sivyo? Nkuko sense yavuze, dushaka icubahiro twebwe abakobwa kandi tutukeshe twebwe abahungu. Apana misi yose cyangwa cyadunda chéri ngo ndabe. Mufise système rero mukoresha, ndugu yangu, chéri ndagwaye ngo ndabe. No vugisha ukuri ati chéri shaka iki, apana kubesha ngo uragwenze gukora None abamwe umunsi umwe nimusaba amahera y'amavuta umunsi umwe nka Shugwe. Wewe Shugwe, wewe oya, reka turangize tuzobishyira wewe. Ego, reka ndabashimire mwese ku kanya mwamaye tukaganira. Nibaza ko nzoza kubarondera, i débat tuyibandanye, tubikomeze bibe byiza, kugira ngo erega ibi bishobora gufasha abantu benshi, abantu babikurikirana. Yego, reka ndabashimire mwese muri rusange, mwakoze cyane. Yego, nawe turagushimiye sana. Nini mugabo uyu mujournaliste wacu nawe ntituzi ko akiri insugi. Ndashimiye n'abantu mwese mwakurikiranye. Wese uri uriyo tuyishe ubwiye. Icyo kibazo tuzagisubiramo, bakunzi. Bakunzi, yavuze kandi yabivuze nko kumenga nibyo arabizi, ngo ahubwo ngo bagenda ngo batakira amasugi, none ngo siyo. Tuzabisubiramo. Njye hari ikibazo njye nshaka kuzabaza abagabo, ikibazo mfitiye Commentaires abagabo. zanyu turazikeneye. Namwebwe muri commentaire mutubwire namwebwe icyo twokogwa canke igituma abakobwa atakiri insugi. Murakoze sana. Reka ndabashimira abantu mwese mwakurikiranye kino kiganiro. Hama dusabye imbabazi ahantu twashobora kuba twakoresheje ikirundi kitari ciza. Abantu murabizi yuko twakira ibintu gutandukanye, hari abantu mushobora kuba mwumvise ikirundi twagikoresheje uko bitari bikwiriye, ariko ndasaba abakobwa mwumve mwumvise impanuro basaza banyu babahaye, abahungu mwe mwumvise impanuro bashiki banyu babahaye. Ariko jewe impanuro nanjye notanga nk'umuntu, kubera nanjye sinogenda ntagize ico mvuze, mukunde gusenga, basha mwegera Imana, kubera ko nimwegera Imana ibi bintu byose mwumva ngaha ntibizogira ico bibafatako, muzogira gutinya Imana muri mwebwe. Iyo niyo mpanuro numva nobahereza, niyo cari gisigaye. Ndabashimiye mwese kuri byose, ndabashimiye mwese abantu musiga commentaire, ndabashimiye mwese abantu mudukunda, mugira aho muba mubahwe. Imana irabakunda, natwe turabakunda. Ciao.